Anhte dai na gaw hpung shawa zuphpawng i, 2021 a matu nomination ni dang da ai, magam gun ni hpe shagrin ai lam, budget shagrin ai lam, zuphpawng kaba Karai Kasang chyeju hte galaw lu sai hku re. Dai na, hkyen da mungga hpe e Hkristu a sai hte wudang i, anhte shawng nnan e gaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai, hpa n chye n chyang, hpa n ging n dan timung, Karai Kasang a chyeju majaw sha, KBCS nawku hpung ni hte hpyen yen ma ni, matsan mayan re jahkrai ma ni, nkau mi kawa shawng lam de majan hta hkrat sum mat ai, nkau mi kanu kawa hka mat nna, kanu kawa tam shamat ai kasha ni, dai zawn re ma ni law law nga hta na, nanhte tsawra nu wa ni ma marai 30 hpe, ya dai ni du hkra, tsang masum, tsang mali kaw na, chyi sha re kaw na, ya tsang jahku, hpawt ni hpawt din gaw samboi htai sa na, tsang jahku du wa hkra, ya karum ya majaw, ning re na, ndai lam hku na matut mahkai na, du wa lu ai, nanhte tsawra kanu kawa ni hte hkrum lu ai re. Grai chyeju dum ai, Singkabu nawku hpung ni hpe, jeyang kaw na hpung a kanu kawa ni mung, ya hte laika mung shagun dat ai, ma ni bawda sumla hkrung ni, galaw magam bungli ni hpe, amu madu ningbaw ni hpe ya da sai, rai na, anhte ya nawku, sorry, nga na dum nta, ya jahku ning hpyen yen rai wa jang, nta ni yawng tsam ma wa majaw, ya nta nnan mung bai kap na re, ma ni hpe e, rawng na dum nta i, gaw kap ya na matu mung, karum la na hpe mung, hpyi lajin dat ai hku rai nga, jeyang Hkristan hkalup hpung ni mung, aja awa chyeju dum ga tsun ya marit nga na, du wa lam re ngu. Ya hte kasa hpawng, kawngsi hpawng kaw mung kabu gara shang lawm lu sai, hpawt ni din gaw bai, Laiza ga de i, jeyang hpyen yen dabang de bai wa na re. Bai, Machina n rai sa, Yangon nbungli daru kaw na bai nhtang kaw dat jang gaw, bai nang de sara jan an bai du wa na re. Ndai mungdan ya virus ana a majaw, bi win hkwe nga i, mungdan shang chyinghka la na re nga shiga mung du na re na ya, hkrit hkrit tsang tsang gaw nga, rai tim, anhte yawng gaw, anhte kamsham ai ni a matu gaw, anhte hkrun lam lagaw a pyengdin, hkrun lam nhtoi, Karai Kasang sha re majaw, nang de du wa tim Zingbu, nanhte hte bai rau lu nga na re hpa n galaw sha, ya hte gaw loi hpum wa sai, an lahkawng yan loi hpum wa, asai mung loi hpring wa, ya ngai, mi gaw a du ai hte gaw, ka sara grai lasi nga le nga, ladi sha ngam, ngai ladi kaba wa rai nga shang, ladi sha ngam ai nga, ya hte bai bat yaw yu, yaw yu rai jang, asai ni hpring wa, sara jan grai tsawra wa hpe yu yang gaw, nang kaw hpa n galaw sha sha yup sha re na, shat mai mung grai mu ai lu sha lu, dai gaw, hpungrung kaw nga shabrang ni jahpawt shana kan tsi mung man man bai, shadu jaw rai jang, grai hpum tsawm wa sai hku re i, hpyen yen de bai wa jang bai mau na ma ai. Rai jang gaw, tsawra nu wa hpung masha ni a tsawra shawang myit hte anhte asak hkrung lu ai lam, anhte ma ni grai law ai kaw na, marai 30 ning re na, nanhte ya karum ya majaw, grai kabu sai, dai ma ni gaw hpaji hta grai sharawng ai, shanhte tsang 10 awng hkra shakut la na, ngut jang, Mai Ja Yang, Dat Kasu Jawng lung na, IEB lung na, Law Academy lung na, dai hku shanhte myit mada lam, magun da lam, ma ni ngai hpe ngai san yu yang, ngai gaw sara, tsi sara ma tai na, jawng sara ma, yawng hpyen du tai na yawng lawm ma ai, ngu ma ni yawng tsap yu yang, grai sharawng awng ai de, ngu. Dai na de, Karai Kasang a mungga, Galati laika daw kaba 2 daw kaji 20, dai kaw mung shakap da i, ngai gaw Hkristu hte rau wudang hta chyen da hkrum nngai. Ngai hkum nan naw ahkrung nga nngai n rai. Hkristu gaw ngai hta e ahkrung nga nngai, ahkrung nga ai. Ya e dai hkum shan hta ngai hkrung nga nngai gaw, ngai hpe tsawra nna, nye a matu mara, shi hkum dai shi ap kau ai Karai Kasang a Kasha a makam masham hta sha ngai ahkrung nga nngai. shi hkum shi ap kau gwi ai, mi gaw Yesu Hkristu mung shi hkum shinggyim masha rai nga, Wa e, ndai gawm hpe shalai lu daw gaw, ngai hpe shalai ya rit, nga hkra, si ai lam, wudang lam hpe shi hkrit ai. Dai majaw, kyu hpyi timung, Karai Kasang kaw na atsam bai jaw ya majaw, wudang lam, si lam hpe shi lata la nna, lata gwi ai Madu Yesu Hkristu a makam masham hta sha ngai asak hkrung ai re nga, kasa Pawlu shi a makam, shi Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam i, kasa Pawlu shi a makam, shi asak hkrung ai lam, lai wa sai shi asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, shi a Yuda makam hta shi Yuda htung shadik nna sak hkrung yang, kaman lila rai mat ai hpe, Yesu jahkrung ya, Yesu hte hkrum ai shani kaw na kasa Pawlu asak bai, sak hkrung lam nnan hpe lu la ai hpe, shi a makam re ngu. Dai majaw, dai ni anhte nawku htung makam, anhte nawku hpung kata makam masham lam hta mung, ya dai ni anhte gaw, Yesu Hkristu gaw anhte a Madu, Yesu Hkristu a asai gaw anhte a matu luhpa majing, Yesu Hkristu gaw anhte a sha na shan, dai majaw, Madu Yesu Hkristu a asai ashan ndai a marang e anhte gaw asak hkrung lu ai. Dai majaw, poi taw man man ga shaka lusha hpawng hta shada shagu, kaga nawku htung ni gaw, jau ni gaw, Katolik ni gaw bat shagu wa jau wa, garan ya nga. Rai tim, tsabyi ntsin gaw loi jan hkra mu sam ai, jau wa shi chyu sha yawng lu gaw, jau wa lu ai shaloi wora ni ma-ut la dai sha rai nga, yu ai ni gaw, muk gaw bai kam jaw rai nga. Dai ni ya, nang de du sa wa ai, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni yawng, anhte langai hte langai, ngai mung, ngai hkam kaja majaw jahpawt shagu, ngai nye hkum hpe ngai jasan jaseng la, ngai nye hkum hpe ngai lusha sadi na, ngai ya du hkra hkrung ai re ngu na tsun na lam kadai mung n nga. Anhte gaw Yesu Hkristu a hkrung ai Madu nan anhte hta rawng nga na, shi a chyeju nnan, tsawra myit nnan hte, ya hte shana hkum sai gaw anhte kanau kasha hti ai i, Sharung Sharawt laika daw ba 3 daw kaji 22, 23 hta, Karai Kasang a tsawra myit ma mat chye ai n rai, jahpawt shagu ningnan rai nga nga. Dai majaw chyeju ningnan, sak hkrung lam ningnan Karai Kasang anhte hpe jahkrung ya re. Dai majaw anhte asak hkrung lu ai. Bai Roma laika daw ba 5, dai na gaw mungga loi kadun yaw nga majaw i, kadun na. Mungga galu jak hpang de n shaga na bai tsang. Roma 5:8-9, rai timung, anhte yubak kap ai ni naw rai nga ga yang, Yesu Hkristu gaw anhte a matu mara si hkam ai hta, Karai Kasang nan shi a tsawra ai hpe anhte kaw e shadan dat ma ni ai, shadan dat ma ni ai. Dai rai nna, shi a asai hta ya dinghpring lu saga ai majaw, anhte shi a kawp e Karai Kasang a bawt singdawng, bawt singdawng na ai kaw na hkye hkrang la ai grau nna hkrum na ga ai. Anhte yubak kap ai ni naw rai nga ga yang, anhte kadai mung, myit ai, mang ai, sawn ai hku na sawn yu yang mung, kalang lang, marin marit ai hku na sawn yu yang, ndai dinghta hkumhkrang kaw na rai n lawt dingsang gaw, anhte yubak naw galaw chye ai ni, KBC Hkristan Hpaji Dap Hpa-awn Sarama Hkawn San, kalang tara hkaw, anhte gaw, anhte hkalup hpung ni gaw, Kedin Chin mashung ngu hpe, dai hku n re da. Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe ngai atsawm sha chye na let, kamsham let, n hkap la yang, anhte gaw shung wa chye re da. Ngai n sadi yang, ngai mara galaw yang, Hkristu a hkye hkrang la ai lam, Kedin Chin sum chye ai ngai re. Dai majaw anhte gaw, Yesu hpe kalang kamsham sai, hkalup hkam sai kaw na gaw, hpa galaw tim Kedin Chin mashung n re. Anhte gaw bai sum wa chye, bai yit wa chye ai, anhte kadaw chye ni re. Dai majaw, anhte yubak kap ai ni naw rai nga yang, dai na anhte ga shaka lusha Yesu sai ashan, boi daw sit shang na re. Anhte yubak mara hpe bai myit dum, hpyi nem, tawngban yin la jang, Karai Kasang a pawt sintawng ai kaw na mung, gaja wa tengman ai myit masin hte yin la jang, Karai Kasang a pawt sintawng ging ai kaw na mung, anhte gaw lawt lu ai ni tai na re. Roma 3:26 hta, Yesu hta kamsham ai wa hpe dinghpring shangun let shi hkum nan dinghpring nga u ga she, Yesu a asai hta kamsham ai a marang e, shi kawng malai hkungga dai na, Karai Kasang gaw shi hpe shapraw dat wu ai. Kasha Yesu hpe masha law law mu hkra, shi hpe sat ai ni hpe mung mu hkra, yawng a man hta wudang ntsa shapraw dat. Dai majaw, Yesu noi na matu mung, si hkam na matu mung, wudang mung ahkyak nga ai. Wudang a lam hpe sawn yu shaloi, grai li ai wudang lam re i. Anhte Hkristan ni, anhte kamsham ai ni a gaw, galoi mung pyaw pyaw nga na lam re. Ya jahkring myit ru hpa, ya jahkring hkrap na zawn re. Dai hpawt, nye hpungtau wa, law jeyang kaw na hpungtau langai hpung set wa, "Sara e, anhte hpyen yen ni wa na ahkang lu sai yaw, rai timung, A B C masat da sai. Anhte mawtaw lam, Namsan Yang, Manmaw, Myitkyina lam kaw na, le lawu de naw tsan ai ni gaw, C group kaw naw re da. A ni gaw dai Myitkyina hte Manmaw lapran kaw, mawtaw lam hte ni ai ni shawng shara la, tinang sun, tinang nta hkyen jasan la na, shanhte shawng kring nga ai hpang she, B ni gaw dai mawtaw lam kaw na kachyi mi tsan ai nam kahtawng ni, bai C ni gaw anhte bandawng zawn, mawtaw lam kaw na shanglawt ni a laksan gaw sharawt ginra, bandawng gaw sharawt, taw tsawmra tsan ai, Namsan Yang kaw na deng matsat jahku daram tsan ai. Dai gaw C group ni re nga hku nga, oh, htai hte htai wa na hku rai sai nga tsun. Rai timung, kalang da wa na n re, shawng na lang, nta wang sa hkyen la, jeyang de bai wa, jeyang kaw nta nga, dai kaw htuk da n-gu ni bai wa sha, hpang kalang bai sa, rawng na nta ni, ginsum ni gan shajaw la, san seng na jit dum nam dum ni galaw la, hka htung ni shasan la, mi nga sai ga, bai kalang. Gara shaning she, anhte C group ni, B group, C group ni gaw, galoi she rai na n chye, ya she hpang wa sai re. Dai majaw, ya gaw, wa na lam shiga mung, chyinghka hpaw ya, asuya mung sen htu na lam shiga ni na wa dai majaw, nanhte tsawra nu wa ni, anhte wa yang gaw, Namsan Yang ni wa ai zawn n re sha, htinggaw si jang wa nga yu, bai nam de n mai sa, wa mung bai n mai sa, dai hpyen la ni e kahti gari jaw ai dai sha sha re na, ya shanhte wang kaw she mam ni hkai shaja re na, nga nga ma ai. Lahkawng ning ya, hkawng ning de rai wa sai, matsan mayan, nam de hkum shang, yi hkum sa, sun hkum sa, hka anhte Wunpawng hpan gaw wa sai kaw na, tinang hkai da namsi hpun, lui tui hpun, gara kaning rai sai gaw, nye hkau na sun yu mayu taw nga, nam de hkum shang gaw, rawng da hpa rai taw nga. Dai majaw, ya na lang wa jang gaw, anhte gaw sari sadang hkrak, anhte gaw yawng hkam dahka re hku na anhte wa mayu ga ai. Mi mung hprawng ai shaloi, mare buga masha ni rau hprawng wa re. Ya wa yang mung, anoi abya n re sha, yawng myit hkrum mang rum wa na hpe anhte gaw myit mada. Dai majaw, nanhte tsawra nu wa ni, anhte hpe akyu hpyi karum la marit. Ndai lam kanam kanoi dam nga hpyen yen nga jang, grai myit lawm wa ngai mung, Pru Mat Wa laika daw ba 12 daw kaji 7 hta, dai sagu kasha hpe sat sha ai nta shagu gaw, de a asai la nna, dai nta a chyinghka kadun daw lahkawng hta hkanoi hta e ja da na rai mu ai. Yesu a asai rai n pru shi yang, moi Israela masha ni Egutu kaw mayam yam nga ten kaw na, lawt lu na matu asai jahkaw ra ai. Dai majaw, lawt pru na shana, wa na shana, dung mung hkum dung, tsap na sha na, sagu kasha sat na dai shan hpe ju sha na, tsap na shajin let sha ra. Dai sai hpe kaga gaw n re sha, chyinghka kadun gaw, Israela masha ni shap rawng ai nta, shanu rawng ai ginsum, chyinghka kaw ja da na, yawng dai shana, Egutu mung de Karai Kasang shangun dat ai lamu kasa ni, O Hparao a shadang sha alat kaw na sat mat wa na, shadang sha alat alat sat ai le, nga dumsu ulawng kaw na ala yawng sat mat wa na, shana ai. Sai ja da nta masha ni gaw, dai shana na tsinyam, tsindam hkrit hpa mahkra kaw na lawt ai nga. Dai rai majaw, dai ni na byin pru wa ai, Wuhan Miwa mung kaw na byin wa virus ana, hkrit hpa ana kaw na mung, anhte gaw Karai Kasang a chyoi pra ai Yesu a sai hta, anhte gaw akyu hpyi, Madu Yesu hta anhte gaw akyu hpyi kamsham ai ni re. Yesu a sai gaw mahkra hpe shamai ya lu ai. Dai majaw, Hkristu a asai gaw hkrung ai asai re majaw, Yesu asai hta lu yang, anhte gaw manang ni hpa byin timung, Chyum laika hta na hkra maga, hkying mi, mun mi, bai maga de kadaw timung, dai nang hpe hkra lu na n rai. Yesu sai hpe sha anhte gaw kamsham ra ai. Dai rai majaw, Chyum ninghkring sara langai mi, ndai C. Spurgeon ngu ai wa i, ပညာရေးဟာ လူတွေကို အရောင်တင်ပေးနိုင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးဟာ ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးကသာ လူတွေကို သန့်ရှင်းစေနိုင်တယ်။ Hpaji machye machyang gaw masha hpe kachyi mi aprat galai ya, nsam galai ya lu ai. Rai timung, Yesu a chyoi pra sai gaw masha hpe kraw lawang mahkra jasan jaseng ya lu nga ai. Dai majaw, ga shaka dingsa prat kaw na ndai boi daw ni Yesu a sai sha na lam hpe nang kaw ning nga ga da ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 12 daw kaji 13 hta, ji wa ni prat kaw na ndai boi daw hpe, dai nhtoi gaw nanhte adum nga na nhtoi tai na ra ai. Dai rai nna, dai hta e Yehowa a matu boi galaw na rai myit dai. Dai gaw prat dingsa na matsun maroi rai nga ai rai nna, dai boi hpe prat mi hte prat mi nanhte a galaw nga na rai myit dai. Pru Mat Wa laika daw ba 12 daw kaji 14. Mi sagu kasha sat na sha lawt mat wa, Israela masha ni Egutu mung kaw na lawt mat wa na, Karai Kasang hpe dai nhtoi hpe galoi mung adum nga na matu i, dai gaw, hka ai hpe sha na i, dai galoi mung, dai gaw prat mi hte prat mi galaw na rai nga ai. Dai majaw, ji wa prat kaw nna, anhte hta, anhte kaw kap ai n hkru n kaja arawn alai ni, kap wa ana ahkya ni kaw na, anhte hpe shalawt ya na. Dai re, dai majaw, ga shaka lusha hpawng, Madu Yesu Hkristu a chyoi pra sai hta anhte man man sha yang lu yang, ndai Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 6 hpang 3 hku na, daw kaji 53 hta, Masha Kasha a ashan nanhte n sha, shi a asai hpe mung nanhte n lu myit yang gaw, nanhte hta asak n rawng lu ai. Nye a ashan sha nna nye a asai lu ai wa gaw, htani htana asak lu la nu ai. Dai wa hpe mung hpang jahtum na nhtoi hta ngai sharawt la na we ai. Kaning rai nme law, nye a ashan gaw tengman ai sha hpa rai li ai, nye a asai mung tengman ai lu hpa rai li ai. Nye a ashan sha nna nye a asai lu ai wa gaw, ngai hta rawng nga ai, dai wa hta mung ngai rawng nga ai. Yawhan 6:53 kaw na hti dat jang, Madu Yesu Hkristu a asai manu dan ai lam. Dai majaw Yesu a asai n lu, kalang lang ya anhte hpyen yen hkan, poi daw n sha ni law wa, hpa majaw nga jang lam dam mat wa, o, Miwa ga de rai jang gaw, Miwa ga de dam mam mat na bai du wa, mi sabe re sai lam shi malap gaw, shi asak hkrung lam shi prat hten mat wa, shi n hkru n kaja lam gaw, bai wa timung, poi daw n shang ai ni grai naw law nga. Dai poi daw n shang ai ni law ai marang e, nawku jawng mung shang ai ga rai nga. Lama dai zawn e n nga jang gaw, hka masha 5000, anhte hpung masha ni 5000 jan, nawku jawng gaw masha 2000 shang na daram sha rai nga. Rai jang, wora ni n shang ai ni law law rai majaw, dinghkum pyi naw man. Woi daw shani gaw ga, dai ginsum shinggan hkan ma ba ai gaw ba, masha hkying kaba, dai nkau mi n shang na pyi chyeju kaba ngu nan bai rai hkra re. Tsun yu lu chyum gaw, dai ni anhte gaw Yesu asai hta nan n lu n sha yang, anhte gaw asak, shinggyim asak sha rawng na, htani htana asak anhte hta zan gang nga ai, anhte n mai lu ai. Dai rai majaw, ya matut nna, Madu Yesu Hkristu a asai hte wudang gaw anhte sa na lam re. Wudang gaw grai anhte a matu li la ai, lit, anhte galoi mung, ngai hta galoi mung, ngai hpe jaw ai sape langai hpe gun ra jaw ai wudang langai mi, yak ai mung hkrum na, kaning re mung hkrum na, ngai gun hpai ai wudang gaw ngai dang hkra gun na, ngu ai lachyum re. Dai rai majaw, wudang lam hta anhte lata nna, Yesu sai hta anhte gaw myit mada let, galoi mung ga shaka lusha hpawng de man man sa let, Hkristu hte hkrum ai shani du hkra, ngai hte n hkrum hkrum gaw ndai galaw mu, ndai lu mu, sha mu, sumsing mungdan hta tsabyi nnan lusha hpawng hta she bai hkrum ga, nga na Madu Yesu htet da na jaw da ai Yesu sai hpe chyeju shakawn let, ga shaka lusha hpawng de kabu gara shang lawm ga.